Nous avons initié un projet qui s'appelle les îlots de chaleur en ville de Fribourg. C'est un projet qui s'inscrit dans le plan d'adaptation de la Confédération au changement climatique et c'est un projet dont les partenaires sont l'IDIAP à Martigny et la ville de Fribourg. Während des 3. Jahres meines Maschinenbaustudiums arbeitete ich am Projekt der städtischen Wärmeinseln. Zusammen mit Marc von Lanten, dem IDIAP-Institut und der Stadt Freiburg versuchten wir, die Temperaturen in der Stadt Freiburg zu berechnen. Les îlots de chaleur sont un phénomène qui se traduit par une augmentation de la température en milieu urbain par rapport à la périphérie de la ville. C'est un phénomène dont les causes sont multiples. Il y a notamment l'urbanisation croissante. On sait qu'en 2050, à peu près 80% de la population mondiale vivra en ville. Donc il y a une concentration de l'activité humaine qui produit beaucoup de chaleur en milieu urbain. La deuxième cause importante pour ces phénomènes est naturellement le réchauffement climatique, puisque sous l'effet de l'augmentation des températures, ces phénomènes d'îlots de chaleur sont encore renforcés. Et puis la troisième cause importante aux îlots de chaleur urbains, ce sont les matériaux que l'on emploie pour la Construction, pour le bâti. Zuerst haben wir Simulationen im Quartier von Pérol getätigt. Dies aus dem Grund, weil wir zuerst auf einem kleinen Gebiet Resultate erzielen wollen, welche wir dann kalibrieren können. Zu einem späteren Zeitpunkt wurde dann die ganze Stadt angeschaut. Die Resultate auf dem Pérol-Quartier zeigen schon erste Hinweise auf die städtischen Wärmeinseln. Zum einen ist der Dominoplatz gut zu erkennen. Dies ist ein offener Platz mit viel Gras und einigen Bäumen. Da jedoch kaum Schatten geworfen wird von den Bäumen, wird er trotzdem sehr heiß im Sommer. Diese Grünfläche hier auf dem Dominoplatz macht durch die Evapotranspiration zwar eine Verdunstung und dies führt zu tieferen Temperaturen, jedoch haben die Bäume einen viel höheren Einfluss als die Grünflächen. Dies aus dem Grund, weil sie zusätzlich auch noch den wichtigen Schatten spenden. Und genau das hier fehlt auf dem Dominoplatz. Wir befinden uns hier am Eingang zur Fußgängerzone im Pérol-Quartier. Es ist ersichtlich, dass diese Fußgängerzone komplett zuasphaltiert ist und auch sonst wenige Bäume aufweist. Zusätzlich kommt hinzu, dass der Einfluss des Dominoparkes auf dieses Gebiet relativ klein ist. Dies ist auf den Simulationsresultaten auch sehr gut ersichtlich. Unsere Schlussfolgerung hierbei ist also, dass nicht nur Bäume bepflanzt werden müssen überall, sondern dass auch die Parks dezentralisiert in der Stadt angebracht werden müssen. Dies würde die städtischen Wärmeinseln erheblich diminuieren. Le but recherché par ce travail est donc d'une part d'obtenir une cartographie des îlots de chaleur en ville de Fribourg, mais c'est surtout sur la base de cette cartographie de pouvoir communiquer avec les décideurs politiques, avec les planificateurs urbains et également avec la population, de telle façon à ce qu'il soit possible maintenant de prendre les mesures que l'on doit déployer si l'on veut pouvoir limiter les effets de ces îlots de chaleur urbains dans 30 ou 40 ans. C'est maintenant que ces mesures doivent être prises.